Үдэшын халуун амар мэндэ! Дуу хүгжэмдэ зүрхэ сэдьхэлээрээ дуратай буряад арад зон, мэндэ амар! Үдэшын халуун амар мэндэ, манай эрдэмтэй, һургуулитай, журамтай, ажалша малша, хүндэ мууша буряад арад зон! Олон зоной сэдьхэл баясуулжа байдаг, дэлхэйн олон хэлэн дээрэ оршуулагдаһан, гунигтайшье, баяртайшье үедөө дуулажа ябадаг «Түрүүшын дуран» дуунай мүндэлһөөр 35 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан тоглолтоо эхилхыемнай зүбшөөгыт. Тоглолтыемнай эхи татажа, Буряад Уласай арадай зүжэгшэн Баяр Жамбалов, Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Маргарита Эрдынеева хоёр һайхан хатар Цырен Шойжонимаевай «Түрүүшын дуран» аялга доро гүйсэдхэбэ. Москва хотодо ажаһуудаг, ажалладаг мэдээжэ хүгжэмшэн Сергей Гостев Цырен найзынгаа хүгжэм гоёор найруулаа. Шүлэгшэн, хүгжэмшэн, Оросой Холбооной уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Цырен Шойжонимаев хэбэд номхон Хэжэнгын аймагай Үлзытэ нютаг тоонтотой. Түрэл нютаг тухайгаа бэшэһэн дуунуудынь олоной дунда таранхай. Буряадай мэдээжэ шүлэгшэн Тимур Гамбожаповай үгэ дээрэ һаяхан «Үлзытые һанажа» гэжэ дуу Цырен Шойжонимаев зохёоһон байна. Энэ дуу гүйсэдхэхыень Шэнэхээн нютаг тоонтотой, бэлигтэй залуу дуушан Галсан-Ниман Гандикые энэ тайзан дээрэ урия. Халуунаар угтан абыт даа. Эндэ дуушан бүхэмнай гарахадаа зүрхэ сэдьхэлынь лэ мүнөө доһолонхой, дээгүүр байна. Энээндэ танай халуун альга ташалга хэзээдэшье маанадта һайнаар лэ, үзэсхэлэн гоёор лэ үзэгдэхэ. Халуунаар угтая, Галсан-Ниман Гандик. Шойжонимаеваймнай тоонто нютагынь түүрээн дуулагша Галсанимын Гандик. Сэрэн Шойжонимаевай «Түрүүшын дуран» гэһэн найруулһан дууе олон хэлэнүүд дээрэ оршуулан дууладаг. Харин 2015 ондо хүгжэм доронь Алагуй Егоров, хүгжэм найруулагша, дуу зохёогшо, үгэнүүдые бэшэжэ, гоёхон дуу болгоһон байна. Мүнөө манай тайзан дээрэ Буряадай одон Чингис Лиие халуун альга ташалгаар угтаял даа. Первая любовь, ласковые дни, словно мы с тобой на земле одни. Милые слова, руки не отпускай. Первая любовь, чувства через край. Милые слова, руки не отпускай. Первая любовь, чувства через край. Первая любовь, робкий поцелуй, локоны твои в сердце сохраню. Одеялом ночь укрывала нас, я шептал «люблю» в самый первый раз. Одеялом ночь укрывала нас, я шептал «люблю» в самый первый раз. Первая любовь, не забыть тебя, чистый голос твой, нежные глаза. Водопадом дождь тело пронизал, жаль, что не вернёшь ту любовь назад. Водопадом дождь тело пронизал, жаль, что не вернёшь ту любовь назад. На устах слова ждать не обещай. Первая любовь, навсегда прощай. Спасибо. Цырен Дашиевич. Цырен, можно вас? Я поздравляю с этой замечательной датой, с этим прекрасным второй концерт. Не каждому артисту удаётся собрать аншлаг, да ещё два раза в один день. Давайте пожелаем Цырену здоровья, счастья, любви. Это мой бывший сосед. Сегодня в этом концерте принимают участие самые лучшие друзья. Давайте ещё раз поблагодарим Цырена. Спасибо, то, что дали нам с Алагуем разрешение использовать вашу мелодию в этой песне. Счастья и любви вам. Чингис Ли. Зэ, хүндэтэ арад зон, удаадахи дуумнай хадаа үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Дуун «Ургыхан». Тайзан дээрэ түүхэтэ болоһон бүлгэм, группа «Үетэн», под ваши бурные аплодисменты, лауреаты зоны Сибири и Дальнего Востока, группа «Үетэн». Победители в номинации «Лучшая эстрадная группа хит-парада «Серебряный лебедь». Үшөө дахин «Үетэн» бүлгэм. Энэ дуумнай хадаа мүнөөдэр түрүүшынхиеэ зэдэлжэ байна. Тиихэдээ үгынь харахадамнай хүлисөөрэгты бидэнэй. Зэ, хүндэтэ арад зон лэ, үнэхөөрөөшье удаадахи дуумнай, хоёрдохи дуумнай хадаа хамаг энэ буряад дуунуудай, эгээл һайхан хит болоһон буряад дуунуудай суглуулбари хамта таанадтаяа сугтаа дуулахыемнай зүбшөөгыт даа. Мүнөө хуу бидэ дүрбэн хүмди. Юундэб гэхэдэ, зарим зомнай ерэжэ шадаагүй, но даже Бата Балданов, юуб гэхэдэ, мандаараа сугтаа. Мүнөө ресторан соо, тэнгис соо һуужа хүн адли мандаараа ерэнхэй, дуулажа байна гээшэ. Мүнөөдэр түрэһэн үдэрынь амаршалая. Дуулая! Гараа дээшэнь үргэе. Үе саашье үнгэрөөл даа, үһэншье сайжа захалаал даа, би шамтай Телефонуудаа, фонаригаа носоходо болоно. Ямар гоё гээшэб тэрэ. Оо, гоё даа. За, ямар бэрхэнүүд бэбта, иимэ олоороо ерээд, дүүрэн аншлаг. Цырен Дашиевич, нютагайнгаа найза нүхэрөө үнэн зүрхэнһөө манай «Үетэн» бүлгэндэ һууһан бүхы арад зон амаршалнабди. Иигээд лэ тээ Цыренэймнай дуунай гуурһан улам саашаа гоё дуунуудые бэшэжэ, манай зүрхэндэ дүтэ һайхан дуунууд аржал түжэл байхань болтогой! Болтогой! За, баярлаа. Москва хотодо «Романсиада» урилдаанда Гран-при шанда хүртэгшэ, «Мүнгэн хуун шубуун» дуунай урилдаанай лауреат, мүнөө түрэл нютагайнгаа театрта ерээд, амжалтатайгаар ажаллажа байһан Аха нютаг тоонтотой Жамса Бамбагаевые угтая. Үдэшын халуун амар мэндэ. Үгэнь Николай Дамдиновай, хүгжэмынь Анатолий Андреевэй, «Амаргай хэшэг». Хабарай сагай аминһаа юм гү, ханилһан гансым дуранһаа юм гү, хайлан сохилоо харахан зүрхэмни, хайшаашье зоригоор хүлгээнэм, хайлан сохилоо. Һайн даа. Зүүн зүгэй һэбшээн. Продюсерскэ түб. Эдир залуушье, дунда наһатайшье зониие эстрадын дуунай замда гарахадань туһалдаг заншалтай. Мүнөө Аха нютаг тоонтотой, һаяхан үнгэрһэн регионууд хоорондохи «Хүүгэн дангина» урилдаанда нэгэдэхи һуури эзэлһэн 10 наһатайхан София Алтаева Цырен Шойжонимаевай зохёоһон «Минии нютаг» гэһэн шэб шэнэ дуу дуулахань. Халуунаар угтан абыт даа. София Алтаева. София Алтаева, халуунаар үдэшэе! Улас хоорондын болон бүхэроссиин дуушадай урилдаануудта түрүүлһэн, «Мүнгэн хуншубуун» хит-парадта шалгарагша Саян Цымпилов мүнөө танда һайхан дуу бэлэглэхэнь, танай халуун альга ташалга доро уряа. Мэндэ. Үгэнь Бата Зоригтоевай, хүгжэмынь Чимит Сэнжэмэдуковай. «Нангин холбоо». Дураараа холбоотой нагасанарни дулаанаар гуламтаа сахинал даа. Зүрхөөрөө залгаатай абганарни зохидоор тоонтоёо тахинал даа. Угаараа дамжанхай абганарни уряагаа заяажа дэмжэнхэйл даа. Хубиараа ниилэнхэй нагасануудни хэшэгээ заяажа жэгнэнхэйл даа. Сэнтэйхэн абганарта аласай харгыда найданаб даа. Наранһаа дээрэхэн нагасанарта наһандаа налгайхан нэнгэнэб даа. угтаар лэ уняартан намайгаа, угтаар лэ. Һайн даа. Үгэнь Тимур Гомбожаповай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Дуун «Бэшүүр нютаг». Тайзан дээрэ хонгёо һайхан хоолойтой, Шэнэхээн нютагһаа мүнөө манда морилжо ерэһэн Сагаанай Дэмид тайзан дээрэ уригдана. Халуунаар угтагты, нютагайхид. Зэ, мүнөө манай тоглолтодо Монгол сайхан оронһоо айлшад буунхай. Мүнөө Монгол сайхан ороной Дорнод аймагта онтотой консерваториин оюутан, Москва хотодо улас хоорондын хэмжээнэй ехэ урилдаануудта гран-при шанда хүртэгшэ Бат-Түмэрэй Арюнбат манай тайзан дээрэ. Үгэнь Жаргалма Дагбажалсановагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. «Сагаалган». Шэнэ дуун танай һонорто. залуу хүрэжэ, ерэһэн луу жэлдээ элүүр энхэ, һаруул һайхан ажатурхамнай болтогой. Ерэһэн үдэртөө дахияа. Энэрхы буряад гурал ороноо шүтэе. Энэхэн жаргал наһан соогоо этигэе. Энэрхэн гансал Бурхан багшадаа мүргэе. Сагаанаараа, сайхан сэдьхэлээр дэлгэе. Сасуу нүхэдөө хамта эршэтэй хамтарая. Хамтадаа нютаг ороноо шүтэе. Гурбан эжы баабай түүдээгөө золгоё. Сагаанаараа, сайхан сэдьхэлээр дэлгэе. Сасуу нүхэдөө хамта эршэтэй хамтарая. Хамтадаа нютаг ороноо шүтэе. Гурбан эжы баабай түүдээгөө золгоё. Бат-Түмэрэй Арюунбат. Арюунбатнай хадаа энэ Бурдрамымнай тайзан дээрэ түрүүшынхиеэ гаража байнагүй. Жааханһаа хойшо ерээд лэ Михаил Елбоновой «Будамшуу» ээлжээтэ энэ улас хоорондын мүрысөөндэ олон ехэ хабаадагша. Бат-Түмэрэй Арюунбатнай хадаа хори буряад. Угынь хадаа Сагаан Малгай Хуасай омогой. Альгаа ташая. Дорнод аймаг. Һайн даа. Зай, мүнөө, хүндэтэ нютагайхид лэ, тайзан дээрэмнай хадаа «Зүүдэн» гэжэ дуун. Үгэнь хэбэд номхон Хэжэнгын Могсохон нютагай Бадма-Ханда Гениновагай үгэ дээрэ, шүлэг дээрэ лэ Цырен Шойжонимаев үнгэрөөшэ жэл хадаа олон лэ дуунуудые найруулһан байна. Мүнөө дуугынь, «Зүүдэн» гэжэ дуугынь лэ танай һонорто. Угаараа Агын тойрогой Шандали һайхан тоонто нютагтай Дулма Чимитдоржиевае тайзан дээрэ урихыем зүбшөөгты. Хонгёохон хоолойгоороо ханхинуулхыень зүбшөөгыт. Зунай дулаан һүни байгаа. Чимитдоржиева. Үгын Сэдэн Цырендоржиевай, хүгжэмын Цырен Шойжонимаевай «Ярууна нютаг». Тайзан дээрэ Буряад Уласай арадай дуушан, Оросой Холбооной габьяата дуушан Светлана Бунеева. Халуун альга ташалгаар угтая. Мүнөөдэр энэ һайхан тоглолтодо хабаадалсажа байхадаа би ехэ баяртай байнаб. Манай хүндэтэ Цырен Дашиевичта үндэр амжалта хүсэнэбди. Халта хүлеэгты. Халта хүлеэгты. Тиигээд 30-аад жэлэй саада тээ, 30 гаран жэлэй саада тээ танилсаһан байнабди. Манай Яруунын аймагта 70 жэлэй ойн баярта олон зохёолшод, хүгжэм зохёодог, шүлэг зохёодог, олон бэрхэшүүл сугларжа, олон зүжэгшэд, дуушад ошожо, манай аймаг тиихэдэ олон тиимэ зохёохы ажалтай зониие уриһан байна. Тиихэдэ олон дуунууд зохёогдоһон байна. Тиихэдэ мүнөө Цыренээ харахадамнай, бүри сэбэрхэн залуухан, ямар олон һайхан нүхэдүүдтэй гээшэб, ямар һайхан дуунуудые зохёоно гээшэб. Энэ «Түрүүшын дуран» гэжэ дуун бүхы бүмбэрсэг дэлхэйдэ суурхагданхай, ямар олон хэлэн дээрэ гүйсэдхэгдэнэ гээшэб. Бултадаа баярланабди, омогорхонобди, үндэр амжалта хүсэнэбди. Үшөө наашаа ерэ даа. Шангаар, шангаар альгаа ташаял даа манай Цырэндэ. Хэдышье тэрэ дуун соонь бэшэгдээтэй гээб даа, үһэншье сайжа захалаал даа. Тиигээшье һаа залуухан зандаа, сэбэрхэн зандаа. Мүнөө үшөө тэндэ саана һуугаад хэлэнэбди, шимнай бүри үндэр боложо байнаш. Бэеэрээшье үндэр, нэрээрээгээршье үндэр, дуунуудаараашье, зохёохы ажалаараашье үндэр боложо хододоо ябахань болтогой! Амаршалнабди. Һайн даа. Удаадахи тайзан дээрэ гараха хүмнай хадаа балшар бага наһанһаа дуушан болохо хүсэлтэй байбашье, аба эжын захяа бэелүүлжэ, эмшэн мэргэжэлтэй боложо, олон зоной элүүр энхын түлөө хорёод гаран жэлэй туршада оролдожо ябана. Түрэл буряад нютагһаа холо хальмаг орондо олон жэл соо зониие аргалжа, бурханһаа үгтэһэн бэлигтэй эмшэн байһаараа алдаршаа. Мүнөө тиин дуушан болохо хүсэлөө бэелүүлжэ эхилээ. Шэб шэнэ дуун, соо шэнэ дуун. Үгэнь болон хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай «Сэдьхэлдэмни ши». Хори нютаг тоонтотой Лариса Сангаджиева манай тайзан дээрэ. Громче, громче, друзья! Ваши аплодисменты. Лариса Сангаджиева. Одоошье дуунай үүдэ нээжэ, ямар һайхан дуун зэдэлбэ гээшэб. Хойнонь энэ хатарааша хоёр басагаднай хадаа, студия индийского танца шоу «Савитри», альгаа ташаябди. Тиихэдэнь мүнөө тайзан дээрэ уриха хүмни хадаа. Таанад энэ хүндэ дуратай байгаа ёһотойт. Дуратай байгаа ёһотойт гэжэ һуранагүйб, дуратайт. Юуб гэхэдэ, энэ дуумнай хадаа Нина Артугаевагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Цырен Шойжонимаев, Нина Токтохоевна Артугаева хоёр хорёод һайхан дуунуудые ганзага тааража зохёоһон байна. Мүнөө энэ дуу Буряад Уласай габьяата дуушан, Монгол Уласай соёлой тэргүүниие ажалшан, легенда бурятской эстрады. Хэн бэ? Эрдэни Батсух. Энэ дуумнай хадаа 2004 ондо бэшэһэн байна. Цырен Шойжонимаев, Нина Токтохоевна хоюулаа. Тиихэдэнь лэ энэ дууниинь хадаа 2004-ндэ, 2024, 20 жэл болоо. Угтаял даа. Эрдэни Батсух. Баярлаа. Нина Артугаева, вы тут? Үнгэтэ сэнхир дэлхэй дээрэ. Холбоодом дэлхэй дээр холшоройно амарагүйб. Холбоотойгоо залгуулан дамжуулха хөөрхэн хүбүүн үрииб. Холбоотойгоо залгуулан дамжуулха хөөрхэн хүбүүн үрииб. Аглаг ногоон найда дээр абын нангин сэрэгыб. Арюухан сэсэг һалбаран ургуулха аяхан басаган үрииб. Арюухан сэсэг һалбаран ургуулха аяхан басаган үрииб. Телефоноо носоогоод, светыень носоогоод, манай бүхы зон ииел даа. Хуу үри бэеынгээ түлөө, аша гушынгаа түлөө. Зохидхон внуктэй, зохидхон внучкатай. Оо, ещё больше. Үнгэтэ сэнхир дэлхэй дээр үнэн олон нүхэдби. Урда зүгэй дулаахан хизаарта уньяарта түрэл нютагби. Альгаа шангаар ташая. За, тиигээд би иигээд хэлэхэмни, аха. Мүнөө 30-аад жэл болобол даа, 26 жэл үнгэрбэ. Энэ Сэрэнэйнгээ энэ «Мүнхэ дуран» гэжэ дуугаар би нэлээн нэрэ хүндэ олоһон хүн гээшэб. Альгаа шангаар ташая. За, тиигээд лэ мүнөө болотор иигээд лэ буряад арад зон соогоол бүхы дүрбэлжэн энэ буряад нютагаал дууһан ябажа дүүрээ. Тиигээд лэ таанадтаяа лэ иигээд бүхы наһаараа лэ байхабди. «Мүнхэ дуран» сугтаа дуулая. Шэнэ аранжировка. Мүшэдэй энэ дэлхэйдэ инаг дуран бии. Жаргалтай хүнүүдые золгоодог юм гээ. Булаг мэтэ аюулхан халуун дураа сахин. Буурал толгойтой болонхой һуудаг һамайг сэмэдэ. Инаг дуран, мүнхэ дуран, инаг дуран, нангин дуран. Харата энэ дэлхэйдэ һайхан дуран бии. Хуби заяанай ашаар ушардаг юм гээ. Сэсэг мэтэ сэлмэгхэн эхин дураа сахин. Сэдьхэл дүүрэн жаргалтай ажаһуу болоһой. Инаг дуран, мүнхэ дуран, инаг дуран, нангин дуран. Альгаа ташая! За, сугтаа дуулая, все вместе поём! Нарата энэ дэлхэйдэ нангин дуран бии. Нэгэтэ зүрхыем шатаан ушардаг юм гээ. Бурханай үршөөл хүртөөн дуран жаргалаа. Буянтайгаар сахин наһалдаг һалахай. Все вместе поём! Громче! Мүнхэ дуран, ещё раз. Инаг дуран, нангин дуран, ещё раз. Инаг дуран, мүнхэ дуран, инаг дуран, нангин дуран. Громче, громче, Эрдэни Батсух! Үшөө гаргана. Үшөө гаргана. Бис! Не буду! Үгэнь Бадма-Ханда Гениновагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. «Минии нүхэд». Бэлигтэй дуушан, шүлэгшэн, хүгжэмшэн Галсанимын Гандик гүйсэдхэнэ. Мэндэ, үшөө дахин. Шэнэ һайхан дуугаа таанадаа үргэн дэбшүүлье. Хаани минии нүхэд, хамта һураһан сасуудад, хуби заяагаа холбоһон хайрата минии үетэд. Бурханай үгэһэн нүхэдни омогорхол найдал түрүүлэн, бэе бэеэ дэмжэдэг юм. дээшэнь гараа үргэе. Альгаа ташаад. Анда минии нүхэд, аха дүүнэр шэнги, дүтын түрэл болонхойбди, намхандаа үнэн сэнтэй. Хани нүхэдөө харахадаа, халууханаар баярлаад, хүсэ шадал ороно, дахин залуу болоно. Хани нүхэдөө харахадаа, халууханаар баярлаад, хүсэ шадал ороно, дахин залуу болоно. Һайн даа. Гоёор амарагты, Сэрэнхай, ехэ баярлалаа. Һайн байгты даа, үшөө ехэ томо, олон-олон ажал хэжэ, манда шэнги залуушуудые дэмжэжэ. Энэ Гандик гээд ехэ минии дүүтэн, бэрхэл дүүтэн юм лэ даа. Хэды ондо танилсаан юм бэ даа, нэгэ Дагарай дээрэ «Баатар дангина» гээд болоо. 2008 ондо. Тиихэдэнь Янараа гээд эгэшэтэеэ хоюулаа гээд «Дангина» баатарта хабаадаад, ехэ бэрхэ хүбүүн болохо гэжэ би нюурынь хараад лэ мэдээ. Тиигээд мүнөө энэмнай три в одном гэжэ, тэрэ кофе три в одном бэшэ. Амар гээшэнь тэрэ ондондоо хүндэ хэлэхэгүй би. Тэрэ дуу бэшээд лэ, Гандик энэ дуу бэшээб. Тэрэнээ өөрөө фонограмма хээд, өөрөө юугээ хэнэбши, тиигээд лэ өөрөө дуулахаш гэхэдэнь, тэрэ хуу бэлэн болгоод тиигээд дуулдаг. Тиихэдээ бэлэн бэшэ гү, ха? Тэндээ нэгэ хаанаһаа даа дуушаниие бэдэрхэ, тэндээ хаанаһаа даа нэгэ аранжировщигые бэдэрхэ. Тиигэжэ ябангүйгөөр лэ бүхы юумэ энэ хүн хэжээд лэ ябадаг. Энэ бэрхэл дүүтэнтэй лэ даа, бэрхэ ахайтайбди тэрэ. Хайшаа бэрхэ бушаб даа, Эрдэни Батсух ехэ бэрхэ ахай байха. Тиигээд лэ иимэ дүүтэн байха. Тиигээд бидэ энэ дүрбэн хатуушуул һаяар Монгол ошохобди. Үшөө дахин альгаа ташагты. Нансанимай Гандик. Торонхой залуухан яһала сэбэрхэн ябадаг байгаа лэ даа, тиигээд. Яахам даа. Һайн даа. Үшөө олон ажалнуудые хэхэбди, харахад. Баяртай. Монгол сайхан ороной Хэнтэйн аймагһаа манда айлшад буунхай. Мүнөө Монгол ороноор Цырен Шойжонимаевай зохёохы ажалай үдэшэнүүдые эмхидхэлсэжэ байһан Бат сайхан найза гэр бүлэтэеэ Биндарья хамтлиг манай тайзан дээрэ. Сайн байцгаана уу? Та бүгэдые амарыг эрье. За, хүгжэмэй зохёолшо Чойжинням, Цырен Чойжинням бид хоёр танилсаад нэлээдгүй хугацаа өнгөрчээ. За, бид Хэнтэйн аймгийн буряад дуу хүгжмийн Биндарья хамтлаг, мөн «Түрүүшын дуран» дуутай нэг жил бас байгуулагдсан байна. Цырен Чойжинимаевай хүгжэм «Түрүүшын дуран». За, баярлалаа. Гээд, Цырен Чойжинимаев найзыгаа тайзан дээрэ урижа байна. Халуунаар альгаа ташая, гэр бүлөөрөө. Цырен Дашиевич Чойжинимаев хадамнай хаанашье ябабал, олон-олон нүхэдтэй. Мүнөө Монгол орондо ябахадаа, иимэ һайхан нүхэдынь, найзадынь хуу ерээд лэ, гэр бүлөөрөө ерэнхэй бшуу даа. Эдэмнай «Биндарья» гэжэ хамтлаг, гэрэй эзэн болохо, гол дуушан болохо, бат сайхан альгаа ташая. Наһанайнь нүхэр болохо Сарангуа. Долоон үри хүүгэдые эдэмнай хүлын дүрөөдэ, гарын ганзагада хүргэжэ байна. Одхон басаганиинь Номин. Шангаар, шангаар альгаа ташая. Цырен Чойжинимаев. За, бидэ найзынгаа урилгаар эндэ ерээд, концертдэнь оролсожо байгаагаа баһа монголоор яриад байжа магадгүй, хүлисөөрэгты. Эжымни энэ Яруунай Нарһатаа гаралтай. Тиигээд бидэ хоёр анда бололдоод 5-6 жэл болонобди. Цырен Шойжонимаевай түрүүшын дуран дуун минии энэ байгуулһан семья, энэ гэр бүлэй хамтлаг гээшэ. Ханимни үшөө хоёр басагад байхада, тэдэ Япондо һуража, гадаадта байна. Тиигээд найзынгаа тоглолтодо урилгаар ерээб. Хэнтэйн аймагһаа Доронто, буряад аймагууд байдаг Монголдо. Тиигээд жаахан бэлэг, энэ тоглолто юумэ хэжэ байхадань гардуулха, Монголһоо абсарааб, жаахан. Юумэниинь ашаанда үршөөгөө. Хүлисөөрэгты. Батсайхан найз. Диндарьяа хамтлаг. Би Монголой, эгээ түрүүн би Монгол ошоходоо 2002 оной зун Эрдэни Батсух абаашаа юм намайе. 50 хэды жэл соо Монгол ошожо үзөөгүй байгааб. Тиигээд лэ ошоод лэ, Эрдэни Батсух тиихэдэ ошоходоо хүдэрөө ехэ найрта ошоод лэ, юун, Муста гэжэ звание абаад ерээ. Тиигээд би нэгэ хоноод ерээ һэм би, тиигээд дахин ошооб. Дахин ошоод лэ, тэрэ ошохынгаа урда би нэгэ дахин Facebook дээрэ харахадамни нэгэ видео байна. Тэрээн дээрэнь харахадамни нэгэ хара эхитэй хүн лэ һөөлдөнхэй хоолойгоор лэ гүбинэ даа нэгэ түрүүшын дуран. Тиихэдэнь хэнииньшье байгаа юм даа гээд лэ, «Хэмшээ?» гээд бэшээб. Тиихэдэнь би тиибэ, Батсайхан гээшэб гээшэ. Тиигээд танилсаабди. Энэ Мүнхэ Болдотой баһа нэгэ һонёор танилсаа һэм би, Мүнхэ Болдотой энэ Алтаргана дээрэ танилсаа һэм би. Тиихэдэнь үнгэрэгшэ жэлдэ Энхэ Баяр гээд, Мүнгэн Харандаа гээд манда ерэһэн байгаа. Энэ Улаан-Үдэ би асараа һэм би. Тиихэдээрээ Мүнгэн Харандаагай тэрэ руководитель Энхэ Баяр гээшэмнай мүн лэ Facebook дээрэ танилсаһан. Facebook гээшэмнай тиихэдээ гоё юм болоно бшуу, тиимэ гү? Бүхы дэлхэйгээр найзануудтай болохо. Иигээд лэ мүнөө Мүнгэн Харандаа ерээ, мүнөө Диндарьяа ерэбэ. Иимэ, иигээд лэ найзануудтай боложол байнабди. Тиигээд мүнөө, энэ мүнөө мартын 29-дэ Улаан-Баатар хотодо ехэ тоглолто болохо. Тиигээд тэндэмнай Мүнгэн Харандаа, Диндарьяа, Саран Туяа, Амархуу, Мамархуу, Борхуу, олон зон тэндэ хабаадаха. Тиигээд лэ иигэжэ мүнөө энэ Диндарьяагайнгаа, Батсайханайнгаа, Сарангуа номиной иигэжэ ерэһэндэнь би ехэ баяртай байнаб. Минии тоглолтодо. Тиихэдэнь бүхы энэ Монголһоо ерэһэн, Бат-Дулам ерэнхэй, тэрэ басаган культура гэжэ баряад дууладаг. Тиихэдэнь Арюун Бат тугаарай дуулаа. Тиигээд лэ Монгол оронһоо иигэжэ найзануудай ерэһэндэ би ехэ баяртай. Тиигээд лэ намда, энэ харгыдатнай саашадаа, зохёохы ажалдатнай, гэр бүлэдэтнай улам ехэ амжалта хүсэхэ һананаб. Үшөө дахин альгаа ташая. Диндарьяа хамтлаг. Хэнтэйн аймаг. Хэнтэй Дорнодтой нэгэ Батсайхамни, найзамни, бүхы энэ тоглолтонуудымнай бэлдэжэ байна. Хэнтэй Дорнодто мүн лэ тоглохобди. Зай, һайн даа. Цырен Шойжонимаев. «Түрүүшын дуран», 35 жэл. Зай, хүндэтэ арад зон, энээн дуура манай концерт наадамнай түгэсэбэ гэжэ бү һанагты. Дүүрээ гэжэ бү һанагты. 15 минута болоод лэ, энэ фойе гараад лэ, Бурдрам театраймнай үзэсхэлэн гоё халуухан эдеэнһээ амталжа, һөөргөө энэ һууригаа эзэлэн һуугаарайгты. Ерээдүй сагта хоёрдохи таһаг отделенидэмнай олон-олон артистнуудые, хараагүй артистнуудаа харахат. Зай гүб даа, 15 минутын антракт.